Ib yam no, nyob tso tus phaj dub no thiab tus tim no na, tus tim no kub zoo heev, kub ntev kiag lawm kwv tij na. Tus tim no los zoo kub na, kub zoo heev. Ho tus no ces nws ho tsis los zoo kub. Kub zoo li no xwb na. Tus no yog kuv tiam zij rau xeem Hmoob Faj, cab deb tuaj na, nyob lub zos Av Liab tuaj na. Tus pem no yog Pheej Muas tus na. Pem no yog Pheej Muas tus na kwv tij. Yog no yog los muab coj los sib nrau. Tsis los zoo kub. Cab mus. Nyob kom nrau los, tus liab nrau tsis los mas thab cia nrug ne. Ob tug zog luaj ib yam li os. Tus no ntsawj tsis no ntsawj zag tom xav npaub li, tus no ntev ub. Tus ntsawj tom xav npaub. Nyob cov kuv qau xov kheb mus tiag kuv qau na, kuv pob kuv qau lub lub kuv qau lub nyob. Ui, tsis los zoo kub na ho, los zoo kub mas ho. Tus dub no muaj zog theem hab, tus liab tau los muaj zog hab na. Yog dhau tsis zoo saib li kwv tij. Yog qhov qhov lem tim ko ne. Qhov no tsis tias yog loj loj, ib qho me me mus xwb ne, qhov no tsis mas yog Ui, no thooj li lawm. Nyob li los. Lis lắm đấy con này. Vua lì đòn. Con này, con đen này lì lắm đấy. Không biết thắng không nhưng mà con này lì lắm. Nrawb no tas mus txog tsev mus rau pleev los yog nyob pleev vim kuam lem tim qhai los. Teem nkawd tus kuv, teem nkawd qhov qhai tsawg, tos tus kuv na, tos sab nrab tus kuv tos peb koj sawv. Ib pheej yuav tsis pom ncia, lam pom ncia yam puab tus du du ua peb mas. Nqeeb nkawd ces nyom loj, khawb khawb nyom loj. Lawv pom kuv lub lub tsis kab ncaj ncia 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 qhov kuv pom koj mas. Ib tug los zoo kub, ib tug tsis los zoo kub. Hnyav theem yog lawm tsis los xwb, yog tsis hnyav mas yog meem ua theem koj thiab. Tus dub dub yog los lawm, hnyav theem yog lawm tsis los, yog lawm los mas npaum los yog ib qho ntab. Tsam tso cev los txog sab tso cev. Tuaj rau tom no tus peb qos tab sis. Txuas ib tog kub hlau rau. Xoob los mas niag nkaus, xoob los niag nkaus mas los hais koj deb mas tsis txhob tus lam nrau tshav. Ua tus liab loj thawj tus liab. Đã được 9 phút rồi. Tus phaj liab tsis yeej a. Tus phaj liab tsis yeej a. Tas phim liab tsis nrau los. Tas phim liab. Tus phim liab tshee tshee a. Tias tus phim liab tsis yeej a. Tus phim liab tshee tshee a. Tus phim liab tshee dhau lawm. Ob tseem, ob tseem a. Npaj tag nrho ko, ib pob tus nrau, ib pob tus muab nrau qaum koj zeb kom peb ntaus plab no. Ob xub nrau mas. Ntshai ib pob tus hab. Yeej hab qaum cov pob zeb ko. Tus dub twb tsis tau txaus siav ho. Ib yam no Hmoob Nyab Laj muaj nyuj sib nraus li thooj Hmoob Nplog thiab lauj. Puas cov nyuj txawj kub na, cov nyuj sib nraus na. Pem tub nrug me me pem koj ncia, koj tsis kam nrawj kam nrawj pem no nrug koj ncia plag pem tub tsiv tas sis. Tsis tsis mej os theev. Ua, pliag xam tshia lawm hov. Has tas dum no lig tas koj to tam nyob kwv liag ntag. Ua li no. Nrog tav no no cia ua txawm tsaim nyab. Rau nrog pem xyoo na. Lig lig yeej hlo nyab. Tsis los zoo kub xwb, los zoo kub mas. Tag kis ob tug dub yuav dhia mas ib ntsis tus dub dhia ceev os. Xwb kas tais hais tias na. Pem koj tsis ntshai, pem koj tsis ntshai. Xaub tau, ua tau. Tus phab liab xav ntshai os. Ntshai os, ua koj na. Ntshaib chaw no, koj ces yog ntshaib chaw no, seb sab twg li dlhia los. Ui. Tus me me peb ub tsis los dig tias hov. Thov thov qab no. Cov kua koj nkag qhov muag mas ua lab ploog. Ui. Muab cheem os. Ob tug no chim no, ob tug no xav ua ntawd kom leej twg mob nkag qhov muag no. Muab cheem cov koj kua koj. Muaj nplawv tim ntej cov kua. Tim ntej tag ne. Cov kua hiam them. Muab riam txiav kiag no thiab mas. Nqaij no nqaij no. Thiaj li no ua tsis los num tus tib mus tib ntej ha. Nrau ntev heev li tau 21 nas this na. Nrau tas nej kwv tsis los. Tub tau ntau phiab du tu. Sib zog them qaug nti. Tus ko nrau tshuav to ntawd, nrug pem tub nrau mas ua tas tau ko. Ua to mas nkaus ib kub. Plaub yog yeej li ntag. Ui. Txog plaub yog yeej. Koj lus maiv no tuaj. Ces no swm no tsis yiag no tsis tawm. To tas no mas tsis rau li na. Ib pheej tub tsis yoom zus ne. Ib pheej tub pheej ncia qhov nyob no ib pheej tsis yoom zus. Ib pheej tub lam yog yoom zus ntsos ne mas tus thiab du tau. Lub qhov teev, qhov teev os. Ua dub yog muaj kub mas tsis nrov li. Tsis kam ntshai, mob tsis kam ntshai. Yog lub tshab ne, yog nws lub tshab nws tsis swm ne ne. Ua ntshai. Ua txiv feej tus ncho pa lug lawm hos. Tsis nyiam tuaj liab ua mus li. Hab tsis tshav. Tsis tau no 25 phút. 25 phút. Koj mus yog tus peb hais koj lawm. Tus peb yog hais koj. Tus peb mas yog nrawj loj li ntawm qhov mas tsis tsheb ntawm lag lem loj, lem loj mas yog qhov twg no lawm. Tus koj mas lem kab mus tib sai sai ne. Saib tus phaj dub nws tab thaub nws pheej lam liam lawm xwb os. Tus dub tsis yawm li os. Ub, ua los mob heev. Hab ntawm phaj tsis tau phaj ncho pa os, phaj dub rau ncho, phaj ncho pa ne. Tsis tau, hab saib tus yeej ntshai xwb ho. Phaj tsis tau hab, saib tus yeej ntshai hab. Thaub lawm hab. Tsis tau hab, tus tsis thaub lawm hab ne. Sab tau tsis tau los, hab tus paj yeej tsis tsis hab. Tsis los lawm. Nej nqaij mas ib yus rub yus tus meem lawv rub lawv tus meem tsis nplaim ib dab, yog hauv ib dab. Tab mas mam muab. Tus phaj liab mas tsis ntshai os. Peb mus saib tus pem no to li cas ua na. Ua to tas theem, tus no tsis tau zoo kub.